masuk mahita tu sermot tanah parjolo songon manipuli sian ulaun ni apostel bindu sia ayat 36 sahak roh di ayat 40 nakin nunga dijaha di hita turpuki sian ulaun ni apostel bindu sia ayat 36 sahak roh di 40 ima taringot tu na dipangulu si Tabita manang na diguari di son si Dorcas di guarna asing manang di bahasa na asing si Tabita manang si Dorcas na parjolo na kisukun siya namang pasaribu molo tabereng kalender gerejawi hurang songon na hurang pas turpukon ala hita baru di minggu patulu hondung ari haheheon namargoar minggu tanwa yang jubilate tapi hita nunga sahat di turpuk ulaun ni apostel yang mana ulaun ni apostel ataupun kisah para rasul itu selalu identik dengan penginjilan kan itu parbarita naulion tapi hita di masa ni haheheon dope dak sahak rope itu hana naik HP ngahira songon na melompat tita tu parbarita naulion alana memang tidak bisa kita pungkiri bahwa buku kisah para rasul lebih banyak tentang penginjilan bagaimana kabar baik itu diberitakan jala unang lupa hita setiap tataringoti buku kisah para rasul manang ulaun ni apostel on asing do nah maksud asing guarna do ulaun ni apostel alai anggo sasitong na ulaun ni ton di porbadia do na di baritahon di son marhite-hite akka apostel jadi setung salah fokus hita moldok rupani buku ni ulaun ni apostel unang fokus ta di apostel nei alai ikon fokus ta tetap do diton di porbadia ulaun ni ton di porbadia marhite-hite akka apostel jadi fokus utama bukan apostel daksi Petrus dang nasingi alai ton di porbadia do namangula marhite-hite nasida namangalihun gogo laho mar barita nauli alai andorak solam bagas sita tu turpuki dak pola nian songon na hurang pas turpukon alana dapot tita do benang merahna idia ma benang merahna ima mulu fokus sita tu hanguluan haheheon ni Yesus Kristus unang luli hamu na mangulu di tonga-tonga ni nah hanguluan songot poso-poso nawasan di hanguluan gok asini rohani debata hanguluan turpukta sadariope molota buat benang merah nakin berbicara tentang kehidupan hanguluan debata do mangalehon ngulu ikon ide turpukna kuasa Tuhan yang menghidupkan debata do na mangalehon ngulu Tuhan yang memberi kehidupan tetapi tugas manusia adalah menjaga kehidupan. Jadi itu tugas tak. Debatado na mangalehon ngulu alai tugas ta ima mangaradoti ngulu. Boido beda homuna mangalehon do mangaradoti. Boido kan? Debatado na mangalehon ngulu alai hita jolma tugas ta ima mangaradoti ngulu. Songon na Persea ido na diulahon ni si Dorcas mangaradoti hanguluan nakin dak pola takas idokot par sermon dak pola takas di pabotohon ahado na ulahon ni si Dorcas secara menyeluruh alai dia berbagi mangalehon tuakana mabalu pakaian do nasi na parjolo ido ikut di sido hita debatado na mangalihon ngulu alai tugas ni jol mana Persea do mangaradoti
hanguluan. Mengaruti hanguluan ima berbuat baik. Si Dorcas naburju may mana idok dison. Songonod do hita sudi nuaing pikiratta molo neng mati hita. Alana hita penuaing merpikir do molo dong na mati tabiring gudang julma na ro manodur dohot ro martangis dohot dia rupani songon na aguan songon manianau tiki marjung ngolo hado do ramuna songoni sangap sudi hape sa stong na dung mati hita tabo tulupi daong alai sudedo molo dung mati sa halak sudedo mandok nadinggan doon suna dong mandek natakang isi mah hita mandok natakang ay natakang anong namaton na alai tuksa dia takkak pe amat te do inate hado tadok na burju do nya no alai hata doi alai anggo si Dorcas omma na burju si tutu pola do agoan akan atoropi di mana ala ni burjunya jadi ha burjuan ni si Dorcas dakolak kata songoni do ha burjuannya kana porseanian una kolak kata alai nyata tarida ma idakin mace agoam mai do kondisi nakin marwanaka nama balu do dia kenapa karena dia memelihara kehidupan alai molo mangarado tingolu do hita parjolo unang terlalu memikirkan hidup kita sendiri molo idok mangarado tingolu dan ngolu ta pribadi alai ngolu ni natorok do odo tujuan menjadi percaya alai pantorang do si Dorcas nunga porsea lunga mangihutut Yesus orang percaya tidak lagi egois tidak lagi hanya mementingkan hidupnya alai isa dari ibana do Jehovah na mangalihon ngolu alai au tugasu mangaraduti hanguluan memelihara kehidupan ida mesti diturbuk tahun na patuluhon sotung salah fokus sita unang fokus tu si Petrus dohot tanda keajaiban panguluhon daong dangi fokus ta nanti alana bui do hitanon gabi terlalap di adok padita na bui panguluhon adong san na bui panguluhon bukan soal tanda keajaibannya yang kita fokuskan tetapi kesadaran kita untuk Tuhan yang memberi hidup maka aku harus memelihara hidup mangalehon hanguluan soal na panguluan nau dok sanari alih haduan panguluan na duau si Dorcas pemate do isudek musekan si Dorcasi pemate do musekan nak pesoidok di bibeli hola Yesus donang mangulu tang mate be sude nok kya mangulu di perjanjian na lama pe perjanjian na robi do perjanjian baru akan na di pangulu mula do mate alai neng dohonon dari son nakin alai neng togi honok kuita nakin tahun unak fokus tu na membangkitkan niat wah keajaiban ini mulu berjuau mulu ringgasau ulu dora songonon kan sotuk songoni pakirimota berbagai macam cara Tuhan tunjukkan untuk berbagai macam cara Tuhan buat untuk menunjukkan kekuasaannya haguguonna meragam dodalan benoni debata patuduhon huasona asa torop na porsea tu ibana mulutusihi tanakim memang sedikit nats kita ini berbau penginjilan kan ada dengan kedungi torok mah gawe porsea memang tetap juga berbau penginjilan tapi enggak masalah alai kesadaran na parjolo lebatado mangalehon hanguluan mancai dengan dongolu nisi Tabita si Dorcas alai Dorcas juga belum tentu orang yang sempurna dalam segala hal adong doraha galion nyondak peso di Papua di Bibelon tetapi dia menjadi teladan yang baik mau roha teladan ni mana berbuat baik marhite marhitena adong di ibana adon di mana berarti molo membagi kain imana make ahlian nyon hira-hira menurut tamu martunun manang namar jahit memana baik dilehon de batado Tuhamu karunia untuk berbuat baik manang na dia pi melalui adong halubiat di hamu pakai hamu mai manga memelihara hanguluan ido tujuan diturpukon tuk pegodang dihita hahurangan tang mungkin dang adong dihita sada karunia kelebihan
Tetapi tugas kita sebenarnya bagaimana mengenal kelebihan yang ada pada kita, kemampuan, talenta, karunia yang ada pada kita bermanfaat bagi orang. Itu intinya. Bado nadong diau boi mangurupi nguluni halak nasing. Ima disimati rota si Dorcas. Jadi ikut jolo mamora, so nama mamora ra si Dorcas so teh. Na berbagi-bagi di mana. Tetapi dalam sedikit yang dianugerahkan Tuhan bagi dia, dia bisa memelihara kehidupan orang lain. Jadi terbukti melalui mana kuasa Tuhan yang menghidupkan. Tetapi tugas kita memelihara kehidupan. Odo tugas tak. Mangaradoti ngolu na pogus, mangaradoti ngolu na somangan. Dak sanggup kita mengurupi sian perekonomian hepeng nagodang, tak urupi sia segina asing. Adong ide benda di New York, adong do gereja bala keselamatan Salvation Army. Jadi molodong do pe baju na layak pakai dan na layak pakai betong. Adong do spesial toko ni halakon. Di margoni-goni doi. Alana di sana tong 3 musim kan. So na olobe dongan sipata sebagian mamake saya musim hujan ipake daong itu riba du tuguni. Ibain di jolo ni garejai. Puak. Lewat ibai jolo ni garejai. Puak. Ipapungu Salvation Army don. Ipapungu laki ya kadong do di Asia na somar baju. Di Afrika na holan manhur baju pedang adong. Tapi di Amerika baju kodang na songa. Ini Salvation Army ini bertugas begitu. Ido talenta di halaki. Ipapungu halaki. Mau lo tung nai jual halaki pe musei. I jual halaki mah harga murah. Ba di hutan ton tadok mai ado rombengan do. Di ale gareja doi gareja. Jala gareja nami di New York nahuingani hami. Ba setiap tahun baru manang na akhir tahun. Boy doi ba memilih sada jaket sani. Ala godang lo jolo apa taruh jaket na tu si. Ise na perlu ruas ni hure dibuati mak. Sipata Maila di bama buat gudang, acuguri buga du naruh. Alai di sini parsakoti laki, dong do isu sebuti. Sedikit pun itu bermanfaat. Ya, haburjuan ni si Dorcasi manakin. Alai suatu fokus itu rupani, ape kod burjuda tiba. Ala parjolo do itadda di ibana asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Tungi petarjo ibana. Marsilehon-lehon mengurupi dia. Jadi kesadaran kita bahwa Kristus dalam kebangkitannya yang memberi kehidupan itu yang mendorong kita memelihara kehidupan. Itu. Kesadaran kita bahwa Kristus telah menghidupkan kita kembali. Marhite haheosia dosa oma dengan talenta sekecil apapun yang ada dalam diriku untuk menghidupkan orang lain. Laho bangalehon hanguluan. Si Petrus nakin boy mana panguluhon ala hagogon itu di perbadia ide benar dok ulaun ni apostel ima ulaun ni tondi marhite aka apostel jidang ulaun ni apostelina menon jolatong ulaun ni tondi ido Peter patu-patu dido dia kan aporsea di Yesus Kristus. Jadi lebih fokus do kita di haulion di parangin si Dorcas sempurna nyaris sempurna menolong memperhatikan dengan talenta yang ada bagi dia. Badihita godang do pasu-pasu godang alai panguluhon memelihara kehidupan doi panguluhon do pasu-pasu dong dihita manang nagabi pusa-pusa do. Ini perenungan kita. Berkat Tuhan yang ada bagi kita untuk apa? Apakah memelihara kehidupan atau justru menghilangkan kehidupan? Sasitong nanian pasu-pasu na dong dihita marhite HP. Mulu-malo pe hita barende panguluhon dongam may mangaleholas ni roha. Mulu-malo pe hita sesuatu keahlian talenta dia untuk kehidupan lah. Nah, do tujuannya. Jadi ciargado kehidupan ini memelihara hanguluan. Roha panguluhon. Ala nunga dilehon debata ngulu itu sih selalu tujuannya. Karena kuasa Tuhan lah yang memberi hidup,
tetapi tugasku adalah memelihara hidup. Termasuk hidup orang lain, termasuk hidupku, termasuk kehidupan seluruh ciptaan. Hira ido ubereng kahonaan itu turpuk tahun. Baru amang purba, cocok dong? Oh, cocok dong. Alana yang marjamita dora amang ngombin nasir monate. Dong? Oke, jadi ido. Dan murah memelihara kehidupan. Jala tentu itu akan mengorbankan kehidupan kita sendiri, kehidupan Dorcas dan alai. Tenggaddo ipatu paibana ahana dumenggan nabui tarbainau tu debata. Ima turpuk na parculo.